Кырымның чөл тарафларында туварлардан гайры туварчылар арасында девелер пек популяр еді. Оларның асыравынен садыжы чөл сакинлері уғрашхан. Кырым ханлығында эки чешет деве бар еді, бір камбурлы ве iki камбурлы. Неязық ке, Кырым девелері бұл күнімізге қадар сақланалмады. Чөл тарафының бұйық қысмында медени асыравчылық или бір сырада топрақ асыравчылығына диққат айрылайды. Бұл іш чөл тарафларының иқтисади вазиетні темінлей еді. Тарихчы Тунманның язғанына көре, чөл бөлгелерінде яшаған қырымлылар аман-аман эпысы отмек невлеріні өстіре. Арпа, боғдай, мерджимек ве иляхри. 18 асырда қара келчік деп адландырылған боғдай неві пек мешур олып қиметлі екен. Чөлде топрақ берекетлі олғаны себебінден боғдай, қырмызы ве сары тары, арпа, қара боғдай, құшқонмас, сарымсақ ве соған етіштірілі екен. Ханлықның фақлы чөл бөлгелерінде хусусан Буджак ве Эдисанда ноғайлар юзу етіштірі екен. Фазлалықлар экспортқа кетейді. Адет үзіре оларны Қырымның лиман шерлерінде алып кете екенлер. Тунманның дегеніне көре, чөлде чеші түрлі қоқылу отлар өскен. Ава есемінде гүзел, баштан чықарған бір қоқуларнен сарып алынған еді. Ләлелер ісе ғайет ади чечеклер сайылған. Чөлде иклим қатты ве немледір. Суvuqlar сентябрның сонында башлайды. Яз вақыт пек sıcak олған. Амма даими рүзгерлар олғаны себебінден инсанлар sıcaklарға dayanma имканына сайып олайды. Чөл тарафлары сакенлерінің мұйым ішлерінден бірі бұ туз сынайсы олды. Ор қапыда туз тапылуы ақында ел кере. 13 асырда Қырымны зиярет еткен француз кешіші Гильом де Рубрук айта. О вақыт туз яқшы пара қазандыра еді. Оларны Авропа базарларына сата екенлер. 15 асырда туз гүллері ханлықның идарежелігіне түшті. Сатышларының бұйық қысмы девлет хазинесіне түшкеніне бақмадан туз санайсы ең популяр олмаға девам етті. Қырымның универсаль тасвирлеві китабында Қырым тузу ақында Василий Кандараки яза. Сақ гөллерінден тузлар эсасен Анатолияға кетеді. Кефе гөллерінден ісе Қавқазға ве Азақ деңізі жеварларына. Ор қапы районларындан туз Литвания ве Малоросияға кете екен. Малоросияға тузны казакларның өзлері келіп алып кетеділер. Татарлар тузны чекеге көредегілде фураларнен сата екенлер. Су етмегені себебінден ноғайлар топрақларының ич районларында терен қойылар құрайды. Бүтін ханлық için олғаны кебі бұжақлылар için де қою қазмақ гүзел адет ве шереф іші олып қалды. Бұл адет несіл-несілге кечті. Чөл тараф сакинлерінің мутфағына кележек олсақ ісе, бұл мутфақ етлеве хамурлы емеклерінің чоқ олғанынан фарқланайды. Венециялы елші Амвросий Конторини 15 асырның ортасында қайт еткеніне көре, чөл тарафларында яшаған сакинлер эсасен ат еті ве сүт емеклеріне ашағанлар. Дамында пырнычте пек мешур еді. Полониялы елші Мартин Браневский Қырымны 1578 сенесі зиярет еткен еді. Ода чөл сакинлерінің ат еті, қойын ве тувар еті ашағанының шаты олды. 1625 сенесі доминиканлы кешіш Жанделюк ор қапы жеварларында яшаған Қырым татарлары ақында язайды. Дегеніне көре, мұнда татарлар отмек, пенір, ат еті ашағанлар. Мұсафирлерінің есе яш қой етінен силамаға адетлері бар еді. Ичежеклерден қатық ве ұндан азырланған бозай чейкенлер. Юқары айтып кечкенлерімізден бойлы нетижеге келмек мүмкін ке, чөл тарафында яшаған татарлар Қырымның женюби бөлгелерінде яшаған Қырым татарлармен қиясланғаны вақыт да чоқ ат етіна ашағанлар.
18 asırda hocalık şarayitleri denişkeninden sebep, Cumbuluk ve İdiçkula noğayları at et aşamağa bırakıp koyun ve tuvar etine geçilir. Noğaylar arasında nesil tamhaları pek popüler bir adet edi. Nesil tamhası miras olarak diğer nesillerge geçi edi. O eşya üzerinde resim edilip mülkiyet timsali olup kalgan. Böyle tamhalarını at evlerinin divarlarında görmek mümkün edi. Bütün noğay şarkı bölgesinde köyler ve koralar var edi. Adet üzere olar bir-birine pek oşağanlar. Kuvvetli evler, balaban azbarlar. Olar arasında tahminen 60 adım kadar mesafe mevcut edi. Her bir köy arasında büyük mesafelerden balaban meydanlar olgan. Anda genç Kırım Tatarları talimler keçiriyedi. Mında da mutlaka balaban cami var eken. Noğaylar İslam dinin kutkenine bakmadan, olar daha evvel ezelden kutken Tingriyanlık dininin adetlerini saklagan ediler. Çöl sakinleri yalı boylular ve orta yulaklılarının kıyaslanğanı vakit, kışta olgan soğuk ve rüzgarlı iklim şaraitlerine uymağa mecbur ediler. Özünün evlerini olar esasen kapalı tarafını şimal istikametine dayanıp koraydılar. Aynen bu sebeplerden ata zenginlerinin evleri bile tek bir katlıydı. Kuruluş materyalları olarak ya saman ya da pişmegen tola kullanaydılar. Onu esasen samanlı çamurdan yapkanlar. Bu evnin içi sıcak olmasına yardım etiyken. Bundan da gayrı insanlar ev kuruluşunda yerli taşlarını da kullangan. Çöl sakinleri yüksek divarlarını pek seviyedi. Olar azbarını şiddetli rüzgarlardan korçalagan. Evler ise azbarının içinde. Araba kapıdan uzakta yerleşken. Kapılar tahtadan yapılaydı. Olar demir iliklerinin birleşken. Kapılarının demir tutkuçları var idi. Evlerinin damları ise 2 katlı olup kerametnen kaplangan. Evlerinin koraları dülber örneklerinin yarıştırılaydı. Kırım Tatarlar evvel ezilden büyük dikkatini evinin aklanmasına ayıraydı. Bu temizlik ve şeref meselesi olgan. Bunun için her vakit kireç kullanganlar. Bu sebepten beyaz evlerinin çöl Kırım Tatar kasabalarını birkaç kilometr uzaklıktan bile görmek mümkün eken. Noğaylar hakkında aytkanımız vakit elbette ki olarның koçebe hayat tarzını da aytmamak mümkün değil. Xanlıqның Or Kapı provinsiyalarında yaşagan çöl Tatarları özünün evvel ezelden kalgan koçebe adetlerini saklaydılar. Fransız seyahatçısı, Arbi mühendisi haritacı Guillaume de Paplan'ın aytkanına göre, Tatarlar çölni denizci denizni yaxşı bilgene kadar bile. Yarım adanın noğayları ise oturak hayatını pek tez kabul etti. Uzun zamanlar noğaylarının daha bir adeti saklanılgan. Bu hurafat. Misal olarak cesur askerler eğer sefer geçken seferinin bitkeninden 13. 26. ya da 39. yılga rast gelse, Arbi seferden vazgeçebileydi. Umumen alganda noğaylar serbestlikini pek seviyediler. Olar Kırım Hanlığının en sakinsiz olganları edi ve ata tahtga nasıl hanın çıkacağına tesir edebileykenler. Ama buna bakmadan noğaylar her daim ordunun temellerinde bulungan. Çöl taraflarında yaşaganlar tek Arbi muvaffakiyetlerinin meşhur digiledi. Mesela olardan birçok alim, siyasetçi, şair ve tek Kırım'da digildi. Bütün dünyaca meşhur olgan erbaplar çıktı. Men Biyana, bugünkü programımız sonuna keldi. Sağlıkla kalınız.